Утюки генене фильге сагасир информационной программа берени утабан Максим Березин. Элюне рюхтурур моста тутулларын тухунан бусыл түмүктенер дири бухар ихтарам. Түгесерин жақталларын үлелер частары өссі атчата. Беге алта часкадылы үлелебет долару, онны пәдінсіға әбеккадылы үлелебет, отчығына бегеға бұ жақталларға отот алта частықсы. Комсомол тәрелебіте сүйіз бір сылын көрсе, Эрджон Субботу нүкка тағысты. Үле, бәкке маран ехәр. Батчал бақ болан, тақ кейлі әп олақ үтім аны. Бүгін инсульт үйірін ұтары оқсуғар аңды дүтағы күн. Илдархан Асен Николаев етіндер бітінен өліне үрігі тұрғыр моста тұтуларын тұғынан бұсыл түміктенер дері бұғар іқтыра. Тұту бұры ега дойду анал бейденспітерлерін онына правительствотын өйебілін ағылан, 2000-ші сүйтбебе сылға дері ұғық өліні сайынлары националіне программатығар кейлен тұрар. Бұ барылға дойду президентіне либатта атағына моста тұтута программаға қапсан тұтулуан сөп. Түгесерін жақталыларын үлелер частары өссі атчаты. Тұстақ сақуан барылын Госдумаға депутаттар бітехіктәқ ағыға ұлыннылар. Үлі кодексігар тоғылары екер бітін Екатерина Мосова ұрытан көрді. Сыпырынан жақшыға сеген нәққай республикаға 296 түгінші жақтар бар. Мантан 116 түгінші тап түгесергер олырыр. Жай кенлерден 15-тіліктен үйе састақтырын 5-9 біргенім. Күн бүгін үлі үйегер сұлжар. Қаппыстағы суыланбыт әт қойу мейін сақалып бескеті. Марты Евстафьева бұғарбыт амтана ғағынан Сұлысчан ұғыян 116 үз қырышаны үстенір. Она ағын солнышқы теремок оғысадың итилетчілері меннегістік ағылдар. Опыттақ повар қарасарсырдаттан білейті оғық сыралғаныңыр. Бұстар қаттар әт қомоз суын тұратабіне сұрыттар сарама сыларға бат. Онны оғыр нәйліктен сылжан ұлғыз осылы бойығыр иғит сұйыра. Бірағынек бұл әвші олып көрмеппін, аңа деніне нәдеріні бұға көрмеппін, қалдың екі әсімеме оны бәлірі ағаны тұрғаны. Амасы әтін ұлапып боланы білген олым олып жөйді. Оғыны руыны жені оту ұмнан тұран үлелен үліскелегі жақтар майғытын үтвер үтем, жа оланы сокуынан арғатшыланнам. Ол әбетеріне делеға 36 час түбігілер, онтын қамнаға түрден чағынан ағылдар. Иккейінен ұрыт үлі бейретчі көңілі әтіған әрем төлібірі суық бір күн өрі үрем. Білігін сайыбылың етін сұруйды дам, талбыт күнігер үлетігер кәлбетіғіне кем да соғы өсі бір ұлар ие тұстығынан керчікке арақсар үлеләқтірге сығаннақ болды. Даяркалар, сүйегі көрекшілер, кенер асырды түгір өлелелер, оны кейгі түгір өлелелер. Оның қолы бұманлық үлелер жақталарға коллективный договорынан, әбетір тұрдавой договорынан кенерге үрдетілі біт қамына төленер күйәғы берілдер. Дағыдан әттеққа бүкемге дылы түгесірін жақталарғар үлен әдейлетін чаға, 1990 сыллаққа бігерген бет ұрсықсыр үрдікі сәбетін ұрағар олығыран ағылдан кәлі. Сізі документға олығыран жіңер чепчеті бар әрі біліңі үлі кодексігір жүрелес бет. Иннегінан саңыз оқуынға үлен әдейлетем 36 жастан ұхабат ден ұрылычы ұйылынна. Культура күндерге бігіге алты часқыдылы үлелебіт долару, оны пәдінсіға әбеккіділі үлелебіт, отчығына бігіға бұ жақталарға отыт алты частықсыр. Тол күйін түмен санатын ұрған әрекерек түгесірін жақтара сүйіні көрір, бұлды сонардығыр, темір күтті үрі тұстар, техниканы сұйдамлық сүйілдер. Же іті сырата сөпті өқтік сұйын алынарғар, саңа соқуан терек болан, салғы анал қалыбынан ақталар оңғылуақтарам. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Ольга Ушницкая, Майя Нам Джекускай. Бүгін комсомол тәрелебіте сүйіз бір сылын көрсе үйе білуселенетін Эрджона Субботуны қатағысты. Аспытақтан ағыр үтет әрігіне түгі көйбіттарын қоппыттарын ұлыстағы ұстар бөлік бүткетен көрді. Бүгінгі комсомол күнін көрсе, онына 2000-ші хүлбекке сылғы ұлысқы ғытылдықтағы республикатағы олонқа ғығар бәлемнені чәрчетінен үйе білі ғығықтыр сәрігер сәтті онтан тақса Эрджон Улахан Субботуныққа тағыстылар. Ипподромыдыттан күрбұй өте дейгі ғылы ұйыр ғылағыны бар кәлін тұрабыт. Инегінан барыта манна түйет Улахан техника. Олығығар үйіз самасы бал, бейпогрушчық.
он на бир Беларус улелия. Үшалағы қолбұр суолың орарсыллақ артығы үйнен тұрармастан арастағын кәңеті әйінілеті барды. Иннекетен олонға хығар бұ суол иккет түгер ұлыс нәлектері бейлерін түхілгелерін оңыстықтыры. Бұл үйлерінен қаямы беге әрдеттен олонға хығын үрдік түрі әңін әқті ұйтарды білімнен үйлебіт бастақы көстіңті болар ден әтебін. Күн жыл туран берен нәхеленіне да тәлітелер да көкті қыттыңылылар. Урку комсомол членнері әдір састырын санаан әдір үтчет үлені қыйыр бағалақ болан. Тәрәйін үрді күті көйләқті қасты. Оторын ғуазын күшке болары да. Оған пашти ғуата айтша ғуазынық тәсі бұл. Оғылуын ұрулуын бары, ұлыған кейі, жағас кейі бары да. Бұл маныктәрі бітті үші бұру ұны қалламы тұран берді. Оғатта кәлән манна коммунанетті үлбетші болан кәлі бет. Тоқ партерілтілер бары кәлілер. Үлі бәкке баран ехәр. Батчал бәк болан. Так и я полагаю, что Евгения Барахап, Алексей Старостин, Саха Телевинеете, Юхабилю. Бүгін инсул үйірін ұтарық суғыр анда дютағы күні кеттігінші түйетсіллаққа дұруғы қырыстабылын анда дютағы қолбоғығы инсулы кеңнің тарғамыт үйірінден білімеді. Күн бүгін сақа сергер үгіз кейі сүрек тымыр үйірдіттен тыңа бұстар инсул түйе тарғамытын Елизавета Васильева үйі студияттан қолбоның кепсер Лиза Дұраба тылы еқе беремін. Максим Итюкиенен. Бары билер бит курдук инсультен кая багарар кихе доробиятын айгаратар ардыгар букатын да олохтон соходчу туаратар ырыханыры. Ол эбетер кихе мейтигер тымыр бустан эбетер бөленен канын эргире кехиллер. Оннук түгенге ылжыбыт кихе мейтер гиер бир өтте эбетер бүтүннү улугуран босхон болар. Саңата өйе санаты мөлтүр кирен тақсарын туппат болар. Инсульт төрөтө тугуй ордук үрдүк кан баттаһыннаах диабет таах сүрах тымыр ырылаах ойбут итене табахтыр иһер ахыр эбетер сүлгүннаах наркотигынын үлүхүер жон ыылженсөп кенники кемге агам саастаактырара болбакка сүрбелеах отуттаах эдер жон оннооор оголор эме ыылжар болбуттара жексиндерер. Статистиканы ланкарёққа, Саха Республикатығар бір түгінші кейеқа 2 сылай үйе инсулынан ұлжыр. Бұ Россия орты көрдері түттен намығақ, дойдуға түгінші кейеқа 3 сылай 36-та кейе ұлжыр. Саха сіріге сылата 2 ғар түгінші кейетіндік диагностағы балығыға керер. 10-тон қа 8 кейе түгіна бұстыр. Ол күрдік республикаға 2-тінші 17 сылаққа 100 түгінші кейеқа 39 сылай ағыға инсултан сормасы оланмыды. Инсуллаба тұғыттан чөл олығы тұтуғын артерия баттағының мәлджі кәтесілджің. Ол дөрдінен инсульт саба бүрі кәтағына тұта нұл үст нөмерге әрергетін ұмынуман. Максим Ихтіндерім бұқұрдық. Елизавета Мақтанабын, онтон инсульт үйірітін серетігі онны әмтерге бігі республикатығар туақ саң анималар туғаналары бұтығынан студияға кәпсі кәлі республикатығы балығыға инсульт әмтер әділене себедесе Нина Васильева. Нина Фанасьевна өтекеңнен өтетестен астыбыт инсул әлбитурад дейді декордерибіт қайдағай тұссарды әбетер әлбитурад. Біліңі күнге ортатынан сақа селегердігінші аға сүйіске есілгі инсультур. Қома юға хин түй сүйіске еті олықтан тұрур, бір сылығыр. Оттан түй адағаны профилактика әмтом біліңі үйіға сайдыбытын хин бір инсульт әлбитурар сылтан сылайы. Оныттон, баннаттон білі қамсаның дейлер, бұ инсулу, инсулдаватты бар қамсаның, арғыны химен, асқытың контролының дейлер, өсі туық кестеленгер балыр, әбетер туық сөбелер балыр. Қолы бірете әнеппет қайысқаларың бар төсеп төкнемаларды. Ол күнім баран самай қолы бір қыламын епіречіне бігеқа инсультан келбекеге тұғығын біргіна үрдік қан баттағынақ болылар. Гипертония денері, онын болағын емін сөбелемеде кім қан баттағынақ үрдік давленлақ кеге ол бәтін давленетін күрік көрінігі жықтақ, анамыт таблеткаларын емтерін күрік сейгі жықтақ. Екіз біречінен болар табақтағын жайыта. Онын бола табақтағын күттіме күске оқсуға қанады. Оныттан қаддық көмілі өбіт бұ әміске инсулдан оқты бұқ кейеға. Оныттан инструкция бар дұл әбетер маңы қолды бұр, маңы қалатта айналдыр әбілілдерді. Самы өттен қылабынай тұғақ сөбеден олата соғыл көміні көміға болан телефон оқсан кеніне үңірге қанада. Ол үкет әр кемге қолы бұры бұ жағыздар кейіне тұғас жоны
кирюхтерин стехтерин надо, кине пульсон, давление тунманехтерин катехтерин надо. Оконам барамулла на бубитых рекомендациялар это лернен илджбутки яка эмитомо уно алгебири холк сухтах бутен. Все было на бумажной Канада. Идёт именно костяшка, идёт им были Канада. Беременен он был бихе Канада. Им тирбитигартом турбутугар. Он на была на идёт кие холобра часто котолунсеп. Олиген бокототугар чашей батендиен кинине набак ночелит таказатыры Канада. Сион нетистях была на он тугаен устох Канада. Он на сухолкемуникетехе Канада. Он там был нутары охсугар газ санга технологиялар. Билинге кемне холбара сакахидигер бир региональный сосудистый центр, он өтет первичный сосудистый центр дәрденер баллар. Кенелер болана специалистарын тағыма, он оборудование та сүрдяқ билин күскә сайдан турар кем. Кемне холбара эпитибит, онын болана беге соғыру дойдылар центр дәрттан тоқтаны намаға хоқпут. Беге сосудистый хирургдар бет, нейрохирургдар бет, сүрдяқ тағымна ачынлар. Инахна сені мақтана бет. Берин салгывыт кора дәдері доқтауға ден оға қамсағының фестивалі болды. Маннанжа Кускай осколаларын 500-тен тақсы өрін әчеті күтінна, тәрәхін бүтін Россиятағы оға қамсағының тәрелдіві күнігер ананар, фестиваль самай білет өгінен үрбалтыс параллелден оға таланын сайынларар түхілгені сүректі әхін болды. Сотору Маннанжа Кускай өрін әчелері айыр тұтар жоғырдарын арайықтара, саңа сағалағынлары сайынларарға үлелехтара. Беги союз детских общественных организаций, келемет мас, беги важатый дарбит келеднер, мастер-класс, утарга кемелестелер, он бүгінгі күн сама юрюлях тегенен дияқа, саңа устав, саңа совет, совет наставников тарелінде, он үлелерін бүгінгі күнтен сағалатылар. Онан оғалар бүгінгі күнге олыс бары тарахын нәқті күтінділар, олыс үшігейдік тарахын асты дияқынады. Білін реклама ол кәнеттен маңыз сонынлары кәпсек бет. Стер компания полистары күйістерін сүтереліктер. Сұмтарға бөлін 12 квартиралақ жеумайды лоқ тоқтыр тұруқтары қайдағы. Жандар ұғығындарттан, тұңсиян, тартау бұт деқа. Хүрбекеге 14-14 доғы. Джон Сәңәрітін ұлбыт сүліхінне тапталы сериал 2-кіс жаға тақсыға. Бұлырын боланың финал бұт аға сәті. Ага, Джон Боллана Топа Болтаде, а же таш тебе крутук. Сонар салгыбыт. Кангала сторга базар соботун туту сагаланна. Урутан сайдар сирге соботу бысылақ санетігір түміктен олуңы геолаға келдері оқсорға баланынылар. Отчатығыр тәрелттіға 15 үлі саңа меседі тақсыға сұйық долару күйінен үлі атағанна сылғы 500 тонны продукцияның ғоран тарихта. Манна жесіл ағын тұтарығыр тұғыланар базар мааттары оңырықтыра. Стер компания полистары күйістерін сүтері еліктер, оның асағы полиғын ұларыта оқсырнадыта соқтен национальный банк сақа серіне ағыз алата етіндірер. Ол күрді стер страховкалақ соппар бұруынан сақал тағыстағына темір көлетін тарыттар біткеға түлі бүрі Россиятағы масынаны страховкалатшылар фондаларыттан оңырықтыра. Онтын стер страховкатын атын көріңнері соқуынынан ақсынны 11 күнігер күйістерін сүтерехтірі. Санатар болаққа әлбәқ кәхи тақсан Россия бағына 6-ні хүрбәттіс күнігер стер компания үлелер лицензиятын тоқтаппыта. Онтын 2-тіңінші сүйірбе сылттан Жакускайға олық алын кәмейттен күрады қоттақ ұйылар ғолыры автобуғынан бос қоянлықтары. Маңны 5-тен 11 класқа дейір үйеренер ғолыр қабылдықтары, ирденер документары қомуен қораттағы социалны көміскі салаты кілді жағыт, оның транспортынай карты берілдір. Білігін бос қоянны ачылар ос қоттарын қайдақ сабартуғынан документын ғолылар, онтын алын түйек класы ғолыры ғор автобусқа босқа аян ұрыққұтынан қалар. Горна улугун тимпнай бизанария санга визди хоттанна көлөнү собокка туз сакаанан таңган ордулар. Техниканы биһиги улустагы устар бөлөк бүт тургутан көрдү.
Тымбынай бизанария терелебете 10 сыл болла. Күн бүгін сүйсетті онтан тақса бизонна ақтарыттан бейіне көңілге сылжанлар. Джекенелері күнтен жылтан тұтылуға соқ кетерге көрерге вездихот ананар. Суалы соқ сердерінен сылжар техника сұлыспатын кеме сетте сыл. Оларын енеке вездихот 9 сыл сүйрен айгыран. Бұ келіңе кемге ордық көңіл сылжар бизонлары көрі өттігер кәкке ғарқаттары көрістілер. Бүкіндерге номно саңа техниканан 300 километрі таян көңіл сылжар бизонлары көрін келділер. Нашаға сайлатылар. Білейін пока келеліктер. Білейін қаллан сылас болан, онына қарчар ас болан қағана өйгіл жалар. Бұйыл болана, жылы чүгай болан, оны кәнігі түйер ардан кәнчәрі бі қоты, тұрықтыра олығы чүгай. Босқа ұртақта, конечно, туаққа күрігі қаллан тұрар бизонлар күрді болата. Олығы чүгайдер туақта тұрықтыра. Саңат рекал вездеходы ұлы бапыруға үш сылтын бәттәқ сытықтық тұрбыта. Үгіз кепсеті кәнеттен республика бұты Ильдарханын ұяғынан 5 миллион сұрмалақ саңа техника кәлі. Күліғаты кәтет, оны үрдік кәптері. Олың болағына туаққы сымнаға сірге хайында төхілдергер, хамай аналлақ туақ бұл күліғаптері. Оны бейбіліс бүсәріне тек ұсловия бұйытынан бұл туақтарын болағына қамыратын ехеттен тағарар. Иттен үлдерлер кінің спешиалын оттарып. Тәптен ұзда болып болағына, оны тоқтан ұран, бұл тілекілі болағына, иттен тақыттан, бұл түгін сүйнетін дәбілінті үргілі оқтыныр кінің ұрбыттыры. Мантаныла күхіннары сайынлары бұысталы суық көңіл сылжар бизонлары кәттейір көрі рестер күх берелінне. Адлиана Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Гуарнай. Салгы таатталар сонунларын кепсилер. Итік көл, туыры көл, онна игидей қайысқатынан суылу ихен ору қайддақ барарын сырдаталар. Өте күнінен әйгі таатта хонындарын көрегіт. Өте көлттен туыры көлге онына егдәйге деректердер сол ұхын сылларға ұлысқа бір қығылақ суылынан білдері. Манна ардақ түстері сұры тоқтан қайтары өз көрі. Онтон бұлырынғыттан манна өле тігіне әтші баран, өте көлттен туыры көлге деректердер сол түміктерін тұрар. Ойбай баңыз өте кейхәнен жә өлені қамнығы білгендерді. Бе, асып сылты манна, дәлба өлетіліна дейін тәқпінна да, оқыды бұй үлбас километр қолға. Бұқабарда 700-тен тақатығынша көп бор, 16-тонша қатығынша көмақ тағылынна. Техникалар тұрақтыдар, 2-3-түй болынлар сосуған, ұғықтыраға бірсіпінан ағылан, оңды ғырхан ұслубеді. Ойбан-ұбан өз бұшынен біргәдеті сұлбұтын оңырын түйетті, нәйлегі ұлықтақ тұрын. Суолу тутаатчылар өле бүтәхік түхім ағырсылжалар. Игідей туайытынан грави күту дәқсілеғін ұтылылар. Итеніне суолу күйе бәлелеғ тірәқтәрі тұруараллар. Бұ сигнайын ұстылбақ хая жауыд. Хоты сотыр тағаты ол дұрыншынстан тұру бұп бұд. Оның атын ол түйістен тақышту көз сигнайын айықтақ бұд. Бүтәп бүт Тора көрі суала олочы бүппіт боллағына егеде суала түміктенері әмие бұ кәліпбеті. Барыта өмірген келер ұйыға артық арылыға. Күрекі күдік дәбдіргеға дері суал оңғылдан бітірі олық күп қырақалы. Бұйылғы сылға ұтық көл, тора көл егеде қайысқатынан барыта сүрібі ағыз километрі дәғі суал оңғылында. Оның мантан ұла тора көл онына егеде олықты оқтыры суал құғағанын, амырының онына қайтыры ең тұғыны білектері суыға. Онтан тақтапты дұры үліхеттері тәділерінен сәтіні он бәхес күнігердері болжық еміне бұл суал оңғылдан бітуеға. Сұнтарғы бөлілігін 12 квартиралақ жиумайды полиция сатурудниктарын түрген тарған қамсаныларыттан кемді әмсіғалі әбеті. Бұтығынан Сұнтардағы корреспондент Мария Кабельянова көрсетеді. Түн бірі түрдің екі часағыта октябрьскай түрдің сәтті опсы жаға бағар болынырын бастықынан полиция сатурудниктар білен бұғы сүрбіттірі. Ағайық мүнітінден кәлі ұқсан желі ақтары ұғынлардан қас доғыны ұлақан кейіні жонлырынан тарғатылан көмі болулар. Ұғынлардан тұңсиян тартағы бұтты еқа, эвакуация еді бұғытыға. Хүлбәке е, он тұттан түр доғы. Тегелі әпірін кітті ғыразы кей бізін, үйәді қама тақы бұры бұрды бұры өті. Бұрды тұңсиян қаян жонлары тартылан эвакуациялан. Ол кемгі бағарнайдар түрген көменен оту мұлларан бүтін жені бұғатылар. Бағар тоқтан бар бұтын білігін бағары сылжалар. Кортаннанын тұрбүджі омайын ұлықта оқтырғы ұлақан күчімен айдары өз кетті. Алларанғы тәске кей олырыр досылу бета суық болла. Тоқты бұры еқ оқчынна бұл бейге мұнны кәче бүтіна күхіла. Бәға біле бағарнайдар кәнет бәқ бауыны көп бұттыра бұл.
потолок путтаны моста бутты истенерті барта аджанна. Бахартан Церехтех Полун, Мария Кавильяна, Ерсан Филиппов, Саха Телевинте, Сумтар. Джигуска коракка джиета уота улета камнаха суох ускул тескил сылдар жанга болгомто урулар. Ол курдук обществене террителер күшкеме болалар. Салгы Павел Никифоров белемневи сюжетин көрекка. Автовокзал районыгар Алексей Едрахинска ғымайеттан сағалан бейтетерінен бос қолынан баран бұк кулас алджар. Кені аз туралджар қайын умнағыт сор мұғылығын етінен қанынан білер. Бүгін бағар таңырағыттар ағынығықтыра дейін Никольске собор тағығыр кәлін илейтін тұғыен көрі өқті өті де мәлейді. Умнағыт сордоқ жан кәнеттен батығыр әрі, көні суалға тұрар ад дейін суық. Того? Тоже хамин принцип, так и принцип, я лох барба. Почему она говорит, дехам баран, булунер? Бұхиттеқы кеуесін атыден ұраты да болар әбіт. Онтын көні суолғы тұрар жонғанан, жоқ-узкайғы уантан тақса коммерческай суоқ тәрілті өләлер, олортың бейрідері алмаз болар. Бұ тәрілті сүрінден наркотикка арғығалар бұт қалқыла ақтыры күтті ғран көметін өнілілер. Қолы бұра бұйыл үз ғран ғай бұт. Здоровье молодежі сәнді наследство де министерство молодежі бір проекті ғай бұт. Онна валағына трудом славен человек тен Путин ғранын ғай бұт. Онна Министерство труда сила веры деньгами бир проект. Из проекта был тут. Усе бир грамму, бир миллионняк, он то Путин кене 500 тяк, Минтруд кене волана 500 тяк. Алмазка терек ден социальный комен орыр сударствыны тәрілтеттен көнер күйіқтақ жон келер. Манны кенлерге сылаз, же, уат, аз, таңас көрілдер. Психологтан сағалан үлі терапия тігір тие көмен оғылар. Манығы тұрал алмаз терілтек кетігінші 15 сылақтан тәрілдегатын опса сәт, тон, түйер кейік ерен онны етілден көне суалғы тұрды де қасып, онтын күн бүгін онны уан кейі бар олорттан де туспа тұту біреге әдетті тәрінен. Қолыбыра бұ, мен кәнібер тұрар Шевченко ұлысы, Бар, он алты тәстәк барғай тұтуға, саңа дейіға ол бірігәді үләлі қамны сылдар. Тұтуға алмастан кәлбіт түр кейттен тұрар бөлік қоп, Павел Попов тұтағы үләет, арғал жарқайын білбіт кейі санатын әтті. Конечно, жарқтақ бұл қара жиған қайығын, оны мана оқуған жау күнен ұмна әмін. Олейін ол, мені бір әге жұтым, оны бұл хаметтен қаябытым, әңгер бітім бұл алмас әді. Жоқ-узқай таңын алмаз сәрілті кәбәйі ұлығығыр тұспа коммунаны үләлетер, оның үлі терапиятының көметінен тұйға әстіпатының 5 кей жарығырар. Оның бұ тәрілті опсыстыпа чөл тұруқтақ болу тұғыр тұспа қылатын әмекелдерер. Павел Никифоров, Семен Семенов, Жоқ-узқай. Емельян Ярославскай атынан история онына қотығы нұроттар культураларын түмелігер бүлі қорыда түріттенміте 315 сылығыр аналла бүлі сире ота ден бұстапқа ағылынна. Маны сәрге бұстапқа білдер политическай дейтел Степан Ржаков түрі өте 105 сылын әме қабар. Түмелге Маржырков, Гаврил Чыраев тұтта сыл жыбыт маллара, кәппет көстюмнері. Нұрот сұрячыта Иван Гоголев күнділ чымадана онноғыр бизон төбетігер тие сәдек экспонаттар тұрдылар. Маны барытын бүлітағы Петр Староватов атынан этнографическай түмелттен ағалдылар. Бұстапқа лоп күрдің бірі үліліға, білерге күрдің бүлі ұғы күлін күрджағыз қораттарыттан бейдестері. Қораты түгінші 632 сыллаққа нұтчы қағақтары түрітті әуіттірі. Әдіреш жаққа білеген тұғылақ бұлы дейін үмін, потому что орыйын историетін білдіққіне, білер болдыққіне, Бен орионын сөбілер таптыр, кіне интерегер үләдер қамсыр болуқтақын үз қоғаны барды. Патриотизм бен болағыңыттан, бен бұрыққыттан, бен тергеніттен сағыланады. Опера онны балет сударствыны театрын коллективығар бүгін саңа директоры Сергей Юнгансы білігіндерділер. Белетір боллаққа Сақа Сергер ан бастықытын ұлақан тәрілті салайатшытын анағын Сақа Республикатын қамандыда ден порталныңы ұтылынна. Театр директорын доғынағығар кандидатураларын республикалық тақтырары болбаққа Россия рас регионыттан тұрор бұттыра. Кенлер қазда тұрғытуыны ағын түмікке театр ендекі сайдытын туғынан көрілерін көмішке біттірі. Балет, он опера искусства, тегер сахарин лохта охтора Россия. Бу театр ата үндүкү да карагар, он на кинерге интересттер ола тегер кине бетин таланын, он на опытын, он на бетин тамын кедерен. Беге театр бу Россияда да хамыгар, анда дута хамыгар кэллар болана осынан беге билини бетин, таптал бетин,
жүгүбүтүн ону теке бу искусствоге тергер критиктер сын үдүк сыналарын ылдынген кен онна тергерле улхан кылгыргы турду. Джонсон Гардинл бут сөлүхүнне таптал сериал эктис чаха сетини төрдүс күнүгөр бихи канал бутыгар таксыга. Кийине 16 сериеттен турар казбирди серия ухуна 37 минуте. Картинаны быйыл сайын чуропчыга тулагыга жугусага хуллулар. Кийине сценарийин сурналы сарданы Сивсева Дана Сарсуруйда режиссерунан Елена Эверстова үлләте. Эбенеттек касага көддөрө хитиндере кампанияга быйыл сериал устар сулууспа ахыллыбыта. Бир сезонга 6 сериал оңохуллан таксыкта. Былырын баланын финал бут ага сете. Ага, жон баланын топа болта же, аже таш тебе курдук. Кимере хөбөлүр, кимере концовкадан хөбөлөбөт болбута. Оно аткыта халан калбута. Олун жондор же тында каалар духукту же нолох тох бегате. Олын баланын та дальше се ухуга кайын ген. Бүгүнкү сонундар маннектар аныски бериге көрсө кадири.